Ini adalah video amatir saya tentang cerita selama pulang ke Nias. Saat nonton, HP-nya nggak usah dimiringin karena saya membuat video ini dengan tampilan vertikal. Masuk ke tujuan utama kepulangan saya, yaitu pernikahan kakak saya. Hari ini merupakan acara Mamega Na'a. Mamega Na'a adalah urutan dari acara pernikahan adat Nias, di mana dimulainya pemukulan gong pertanda pesta dimulai dan diberikannya berbagai macam nasihat kepada kedua mempelai mengenai rumah tangga. Mohon maaf jika penjelasan saya salah atau kurang tepat. Para pemain mulai menyusun kursi karena sebentar lagi tamu dari pihak laki-laki akan datang. Ini adalah Bapak Sa'a, saudara bapak yang paling tua. Dia adalah seorang legend, sepuh, suhu, segala macam jenis garam telah dia rasakan. Bapak Sa'a ini sangat menjunjung tinggi kedisiplinan. Terlihat dia yang paling awal dan paling siap menyambut para tamu. Para tamu dari pihak laki-laki sudah datang, dan seperti biasa hukum pertemuan wajib bersalam-salaman. Khö ndra sato-matome ira matua, tahalö nahada si sa sara ba gambölöma andre. Berapa kali tante bilang kayak gitu? Kapan kau bilang itu bosan sekali? Enggak, teman-teman jangan biasakan ambil-ambil. Saya ke kamar kakak untuk merekam, dan inilah saya yang kerjanya hanya memikirkan konten, konten, konten. Oke, kita melompat ke acara di luar. Sebenarnya saya nggak begitu paham tentang adat-adat, tapi saya pura-pura paham saja. Tohare ndra'ugö. Bapa Gamaimo andre no tohare ndra'ugö. Lau, me no awai wa gorati. Hese ya dulu. Tola lö. Satua ma Ama Siria la tewe na fa bago ba dombeda. Satua ma Ama Ina Gade Dile tabe'e bago awö nafo ba dombeda. Ama Angel tabe'e nafo awö bago ba dombeda. Satua ma Paletoro le Inönö, pengurus gereja le matema nafo awö bago. Bapa Maloli le matema nafo awö bago. Satua ma Bapa Masuri le matema bago awö nafo. Bapa Mawisi le matema nafo awö bago. Dafulu ami zotoi balugu moroi ba zobatö le ba matema bago awö nafo. Matema bago awö nafo si otarai danga zobatö le salawa de lafiga. Salawa wa'omusa le tatema nafo awö bago. Bapa Malime le tatema nafo awö bago si otarai danga zobatö. Ba mafarugi. Fagodi faga. Kekeni ba. Mamawai ba. Manö si föfö nafo. Zi lawö ba me ibago. To manö ibago fagö. Lö, lö, heke ba. Höli, höli ba. Ya'ita so. Zi lima. Zi tölu. Zi dua. Ya. Tuh. Oke. Ah, ini dia ya, Bang, tidak tenang, ambil dia. Ah. Nah. Masuk. Ra'u danga, wah. Bola kalian lagi bola. Ini dia, Mang. Nggak tenang, ambil aja dia. No, selesai? Ah, ininya. Da'ö ne, rokok. Baga lala ba dela akhe lö. Ina, ha. Kota. Ena'ö la'ila-ila orang banyak. Si oföna laki-laki ibe'e ba duru nono alawe. Nah. Kameramen? Ya. Oke. Sekilas kita melihat, di tembok rumah tertera tulisan Ketua RT 11 Desa Onozitoli Sawö. Sedikit info, bapak saya adalah ketua RT. Dia adalah ketua RT yang sangat bijak dan belum tergantikan selama beberapa dekade terakhir. Dan cincin terpasang. Cie. Tepuk tangan fefu. Nah, oke, selesai. Marafule kembali ke tempat, pengantin perempuan kembali ke tanah. Ya. No ahori aboto ba dödöda mege no sa'ae. Jadi, khömi mangawuli ya'ami dania. Ira satua moroi ba dou. Ma'ombakha'ö ua khömi. Wa lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre no tafalua. Ba khömi mangawuli dania, mabe'e khömi no wirorou dödö, mifalua ami ba hari si tofönada. Ba zi dua wo. Sobu. Ya, oke. Ira ama Luki, ama, ya, ya, da'e me no irugi inötö, tabözi garaba, ba wabaro tödö domeda, ba böi bangi ba dödöra. Bangi-bangi ba bakha dödöra, barö-barö ngaluo si no taŵa'ö khöra. Börö da'ö, da mabörötaigö mabözi. No. Sah. Hulö zi mane hözi otarai ndra'aga moroi ba da'a, saohagölö. Si lö wanataya khögu, si lö wana'aifö khögu, Ya'ugö, ya'ugö, ya'ugö akhigu. Luar biasa itu, lau. Ya'ugö onoma Kawati. Ba zi masa sinungu, ola sa'ae khöu. Wa ono alawe. Hadia da'ö ba uŵa'ö? No fabö'ö ba gubernur. Iada'e no fondrongo-ndrongo. Hadia niŵa'ö ndra ina, hadia niŵa'ö ndra talifusö, ba wame'e zi sambua fehede, hezo zi faböbö, ba wongambatösa dania, ba nirugi. Börö da'ö ino, böi tanögö ba gölu-gölumu. Tanögö bakha ba barö dödöu, hede-hede, he na lö oya dania, ba tanögö, böi be'e ba gölu-gölumu. Fefu niŵa'ö ndra ina, ba he ira talifusöma akhi. Ba ira lugu, ya'ugö andre, si tewu'a ba lugu. Acara hari ini selesai dengan lancar dan damai sejahtera sesuai dengan harapan kita bersama. Dan saya ucapkan terima kasih telah menonton video saya yang sangat bermanfaat ini. Kita lanjut ke cerita saya yang selanjutnya.